A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv domh koiv maaih domh yungz nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux buonv wuom. Maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maaih dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv mauv nyei mienh. Ganh huingx nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh longc baengc wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv baaic ngaengc jiex. Yangh naaiv jiex yie ganh nduqc dauh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, se laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih bun qangx mbuo lomh nzoih aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Naaiv deix caamx mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux wuov Ziouv Yesu nyei sai-gorx bieqc nzangv mingh zuqc domh nziaaux daaih wuom bieqc nzangv, buangv nzengc wuov nzangv aav lamh deix mbienv aqv, ninh mbuo haih kouv aqv. Nor zeiz nyei mbuo maiv duqv bieqc nzangv, mbuo mv duqv hnangv naaiv sai-gorx mbuo buangh zuqc naaiv. Mv baac yie sienx gorngv mbuo dauh dauh buangh zuqc naanc zingh nyei maaih norm ziangh hoc mbuo ih hnoi mbuo mv buangh mv baac jiex daaih wuov mbuo buangh. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv buangh nor mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih gengh nyei longc hnyouv caux mienh muoz-doic. Mv baac bun mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv orqc, mbuo dauh dauh oix zuqc buangh zuqc mbuo nyei domh nziaaux nyei. Naaiv janx zuqc ih hnyangx naaiv jiez gorn yiem wuov zih hlaax maaih naaiv hieh baengc, janx heuc COVID-19 fai wuov corona naaiv norm baengc naaiv. Orqc, naaiv norm baengc jiez gorn yiem wuov Zong Guoqv gaax aengx mingh taux wuov South เกาหลี, bieqc taux naaic liuz jomc faah hlaax nor bieqc caux yie mbuo nyei Nam Guoqv aengx mingh taux Meiv Guoqv nor orqc, maaih mienh buangh zuqc naaiv norm baengc yaac ndortv maengc liuz zoux bun ziex dauh gamh nziex. Maaih deix yaac mingh zoux mienv, maaih deix yaac heuc mienh daux gaux fai mienh mbuox haaix nyungc yaac zoux. Nor orqc, maaih deix gorngv meih mbuo huopv wuom yie zoux daaih ndie wuom naaiv huopv liuz nor, mbuo mv butv aqv. Meih huopv liuz yie aengx huopv, a'naaiv juangc korqv huopv. Nor ziex nyungc jauv nyei, maaih deix yaac maiv doix heuc gorngv waac, maiv doix haih jiex doic. Maaih ziex nyungc nyei se gamh nziex jiex ndaangc. Daaih gamh nziex mv maaih ga'naaiv nyanc, mingh maaiz lai-hnaangx caangv jienv mingh. Maiv daan gorngv mingh maaiz lai-hnaangx hnangv, mingh maaiz ga'naaiv longc maaiz njang nzengc, weic zuqc mienh gamh nziex. Ih zanc meih maaih haaix nyungc gamh nziex nyei fai? Meih maaih haaix nyungc gamh nziex nor, meih muangx naaiv Ziouv nyei waac naaiv gengh nyei longx haic nyei orqc. Se Ziouv Tin-Hungh nyei waac maiv daan orn mbuo nyei hnyouv hnangv, mv baac bun mbuo hiuv duqv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih fin-saeng porv mengh Ziouv Tin-Hungh nyei waac, gorngv Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hoqc hiuv caux Ziouv nyei waac liuz zoux bun mbuo maiv zuqc gamh nziex orqc. Naaiv se yiem wuov Matv^taai Sou 8 zaang 23 mingh taux 27, dongh mbuo aengx muangx fin-saeng gorngv borqv jienv wuov nzunc wuov daaih wuov mbuo lomh nzoih doqc Matv^taai Sou 8 zaang 23 mingh taux 27 oc. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Matv^taai Sou 8 zaang 23 mingh taux wuov 27. Yesu bieqc nzangv, sai-gorx mbuo yaac gan jienv bieqc. Zaengx jienv nzangv mingh gau, liemh zeih borngz gorng domh nziaaux buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv. Mv baac Yesu bueix m'njormh mi'aqv. Sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv, gaanv njiec maengc oc! Ndortv wuom daic aqv loh! Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. Yesu ziouc jiez sin daaih, hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Wuom-laangc yaac haapv, haaix nyungc yietc sekv nzengc mi'aqv. Sai-gorx mbuo mbuoqc horngh haic, yaac gorngv, Naaiv haaix nyungc mienh orv? Liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac. Ziouc ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Hnangv domh koiv maaih domh yungz nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux buonv wuom. Maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maaih dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv mauv nyei mienh. Ganh huingx nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh. Mv deix Ging-Sou maaih haaix nyungc bun mbuo dorh daaih longc, maaih haaix nyungc bun mbuo dorh daaih zuotc? Zuotc taux mv deix Ging-Sou bun yie jangx taux maaih yietc dauh yie mbuo hnamv haic nyei mienh muoz. Zinh ndaangc yie mbuo tov taux Meigaa deic-bung nyei ziangh hoc, yie mbuo yiem Yesler taux nyei 11. Yiem naaic nyei ziangh hoc yie buatc ninh hnamv gau Tin-Hungh. Ninh ganh ninh mv haih zieqv nzaangc, ninh ndo wuov nyei mv hiuv nzaangc, mv baac ninh oix baaux nzung gau mv fungc aqv. Ninh hlorpv jienv ninh nyei nzung daaih heuc yie dorh ninh baaux nzung. Liuz wuov heuc yie mbuo hmuangv doic yiem naaic norm ถนน South 8 nyei yietc zungv พ่อแม่ sienx Tin-Hungh nyei mienh gapv zunv daaih ndo wuov nyei mv haih zunh doz, mv haih doqc Ging-Sou, mv baac gapv zunv daaih baaux nzung hnangv. Ninh norm-norm weekend hlorpv jienv ninh nyei nzung sou daaih mbuox yie dorh jienv yietc zungv baaux nzung. Yie haih deix ndo wuov nyei nzaangc norm ziangh hoc se weic yaac fuqv fin-saeng dorh yie mbuo sienx Tin-Hungh yiem wuov jiex sunx daaih nqa'haav ninh dorh sou mingh bun, ninh dorh tape mingh bun yie mbuo. Yie muangx jienv zuotc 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 gau nqa'haav yie za'naaic haih doqc deix ndo wuov taaih nzaangc daaih. Liuz dongh norm qangx yie ganh haih doqc deix hnangv, buatc ninh hnamv haic. Mv baac hnangv nor, yie mbuo njiec taux ndiev California liuz, maaih hnoi nor ninh nyei m'sieqv dorn yiem ndo wuov ndie-sai biauv paaix sin norm dorngx mv bei. Liuz ninh dorh jienv ninh nyei sieqv mingh mangc ninh nyei m'sieqv dorn. Nzuonx maengx nyei ziangh hoc oix njormh daaih zoux รถ mbienv, mbienv yiem wuov freeway. Ninh nyei sieqv za'naaic ndo wuov gingx huv cuotv, cie mingh, cie nganx ninh nyei sieqv muonc nzengc. Liuz za'naaic zoux bun ninh buangh zuqc naaiv nzunc sic za'naaic ndortv hnyouv, ndortv sienx fim, za'naaic guangc maiv baaux nzung, guangc mv zoux leiz-baaix, aengx mingh lorz auv-dorn longc jienv, mv ciepv mv mangc ninh nyei hmuangv doic, za'naaic dorh jienv auv-dorn mingh aqv. Za'naaic ndortv hnyouv weic naaic kangv yietc nzunc sic zoux bun ninh za'naaic leih go Tin-Hungh aqv. Ih zanc ninh, Tin-Hungh yiem haaix ninh yaac mv hiuv aqv. Yie hnamv daaih Tin-Hungh hiuv duqv ninh nyei, mv baac ninh leih go haic Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic mbuo yiem baamh gen mienh maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc sic nyei jauv, mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc nyei jauv. Maaih deix zoux bun mbuo gaanv jienv daaih lorz Tin-Hungh gauh yiem nitv fatv. Maaih deix zoux bun mbuo go go nyei biaux Tin-Hungh. Maaih deix zoux bun mbuo guaix Tin-Hungh. Maaih ziex dauh fu'jueiv ih zanc norm ziangh hoc mv bieqc hnyouv. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh hnamv mienh, Tin-Hungh korv-lienh mienh, Tin-Hungh guangc mienh nyei zuiz. Ih zanc naaiv nyei die nyei maa zoux haaix nyungc guangc doic, zoux haaix nyungc zoux bun yie mbuo ndongc naaiv nyei kouv, zoux bun yie mbuo ndongc naaiv nyei doh naanc. Ih zanc maaih ziex dauh mienh hnangv nor naaic jienv aqv. Ninh mbuo benx naaiv nyungc waac naaic daaih naaic jienv aqv. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Ninh mbuo hnangv nor naaic jienv mingh zoux bun ninh mbuo cai jienv cai jienv mingh, leih go jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv naaic, ciouv nyei nziaaux maiv caux mbuo zoux doic, haaix zanc buangh zuqc nyei ziangh hoc maiv dungx aengx hungx jienv mingh lorz. Mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc mv dungx hungx jienv mingh lorz, mienh muoz-doic. Yie gengh guaax hnyouv haic mangc taux dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang, maaih 16, 17 norm jiu-baang. Maaih deix buatc naaiv nyungc domh nziaaux taux aqv, horpc zuqc simv aqv, mv baac mv simv. Hungx jienv mingh, hungx jienv mingh. Maaih deix mingh gau ndortv maengc. Mbuo jangx nyei fai? Jiex daaih mv lauh maaih yietc guanh mienh yiem ndo wuov Sacramento, ninh mbuo mingh ndouv zinh, dongh koi cie wuov dauh benx ndo wuov Janx-Diex-Nquin, benx Janx-Diex-Nquin koi รถบัส wuov dauh dorh ninh mbuo mingh. Weic haaix diuc mv deix mienh ndongc naaiv camv mingh? Weic zuqc Janx bun kuaaiv ndo wuov nyei prepaid card. Se gorngv haaix dauh mingh bieqc norm รถเมล์ mingh taux ninh mbuo casino mingh ndouv zinh nor, ninh mbuo jaa-ndaangc bun ziangx mbatv mbuo ndo wuov nyei yietc dauh 20 ndorn. Bun jienv mbuo liuz aeqv, mbuo mingh taux wuov daaih duqv deix nyaanh ndouv free free aqv. Aeqv, dongh naaic deix nyei 15 ndorn nyaanh naaic za'naaic yuoqc duqv mienh nyei hnyouv daaih. Za'naaic lungh ndorm nziouv nziouv nyei sienx Tin-Hungh mienh taux leiz-baaix hnoi mv baac mv mingh zoux leiz-baaix aqv. Mingh haaix jaax hlen zuov jienv norm leiz-baaix taux bieqc leiz-baaix daaih caux jienv ninh mbuo mingh ndiev casino, ndau wuov dorh deix nyei 15 ndorn nyaanh mingh ndouv, mauv jienv gorngv mbuo oix duqv gauh camv. Mingh gau hnangv nor, mingh gau yaac liemh mv taux ndiev casino, maaih ziex dauh ba'zaux nauv nzengc, maaih deix daic nzengc. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc wuov ndaangc maaih nziaaux-jieqv nziaaux-zunc maiv dungx hungx jienv mingh aqv. Gaanv jienv biaux taux hingh, gaanv jienv biaux taux ndutv hnangv. Maaih joux janx Indian nyei waac-beiv ninh gorngv mbuox mbuo, Call on God, but row your boat away from the rocks. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh, nziaaux-jieqv nziaaux-zunc yiem jienv wuov, mbuo horpc zuqc biaux aqv, mv baac mv biaux, caux jienv yiem jienv wuov aengx mbuox Tin-Hungh aac, njoux yie oc, Tin-Hungh aac, njoux yie oc, Tin-Hungh aac, njoux yie oc. Meih horpc zuqc biaux, meih horpc zuqc simv aqv, caux jienv mv simv. Mingh taux wuov mingh souv jienv kamx aav lamh deix ndortv haic aqv, mbuox Tin-Hungh aac, ndau wuov mv duqv bun yie ndortv oc, Tin-Hungh mv duqv bun yie ndortv oc. Meih ganh mingh baac baac souv jienv wuov oix lorz ndortv aqv, gorngv heuc Tin-Hungh mv duqv bun meih ndortv naaic, mv dungx guaix Tin-Hungh naaic nyungc sic. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic dorh Tin-Hungh daaih hnangv nor longc. Mbuo horpc zuqc simv, horpc zuqc zoux nyei dorngx mbuo mv zoux, liuz se mueiz daaih mbuo guaix Tin-Hungh, gorngv nqemh Tin-Hungh mv njoux mbuo. Mbuo ganh zoux cuoqv nyei sic, mbuo ganh cuoqv daaih nyei sic, mbuo ganh baac baac mingh lorz nyei sic, liuz aengx gorngv nqemh Tin-Hungh mv hnamv mbuo, Tin-Hungh mv njoux mbuo. Dorh Tin-Hungh daaih zoux morc naanc fim, maiv horpc yietc deix, mv baengh yietc deix. Sienx Tin-Hungh mienh mv dungx dorh Tin-Hungh daaih hnangv naaic longc. Hnangv Indian nyei waac gorngv nor, meih buatc jienv la'bieiv wuov, meih horpc zuqc goiv meih nzangv simv nqoi, meih goiv dangh maah yaac mv goiv. Kungx heuc Tin-Hungh ndau wuov nyei njoux meih, njoux meih hnangv. Gorngv meih daaih hungx naaic la'bieiv zong mingh, yie sienx gorngv Tin-Hungh daaih bun meih maaih m'zing meih buatc nyei, meih daaih baac baac mv simv nyungc daaih, Tin-Hungh daaih bun meih zong aqv. Naaic meih ganh ginv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv dorngx. Yie gorngv nyei waac yie hiuv duqv nyei, yie gorngv nyei waac ndau wuov seix nyei, gorngv nyei waac baqv zuqc mbuo nyei hnyouv camv nyei. Mv baac setv mueiz daaih Tin-Hungh nyei waac ndau wuov maaih lamh dorngx zorc mbuo nyei, maaih lamh hnamv nyei oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv se yiem ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax se benx mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Ziepc nzaangc jaax se dorh mbuo simv cuotv wuov deix la'bieiv mbuo mv zuqc zong. Setv mueiz nyei waac mbuo duqv hoqc yiem naaiv yiemc Ging-Sou se bun mbuo maiv dungx dorh louh-kuotv daaih benx yietc norm jaax-zorng. Da'yietv se mv dungx dorh yietc norm louh-kuotv daaih benx yietc norm jaax-zorng. Eix leiz se, se gorngv mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih deix baav mbuo haih buangh zuqc sic nyei, mv baac mv dungx dorh faix-fiuv nyei sic daaih zoux duqv hlo jiex ndaangc, zoux duqv ndau wuov hu hu huaangv huaangv nyei, haeqv mienh, zoux deix baav ndau wuov mv ndongc naaic nyei seix, mv baac mbuo cuotv mingh jomv, cuotv mingh gorngv, cuotv camv gau za'naaic ndau wuov nyei liemh mv benx muangx. Oc, diqv dien sic hnangv, mv baac mbuo dorh mingh jomv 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 gorngv gau za'naaic setv mueiz daaih pien go gau yaac mv benx muangx yietc deix. Hnangv naaic, mv dungx dorh jiu-baang nyei jauv mingh jomv mingh gorngv cuotv yiem ga'nyiec maengx. Hnangv nor zoux mv tengx mbuo, mv tengx mbuo nyei jiu-baang, mv baac aengx zoux bun mienh mangc mbuo jiu-baang gauh faix njiec. Hnangv naaic, mv dungx dorh louh-kuotv daaih benx yietc norm jaax-zorng. Janx waac gorngv, Don't make a mountain out of a molehill. Haaix nyungc hnangv wuov, mbuo heuc hnangv wuov. Da'nyeic daaih, mv dungx bangc ganh fai bangc baamh gen nyei haaix nyungc cong-mengh, haaix nyungc za'eix, haaix nyungc qaqv liuc leiz taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo ziex nzunc mbuo dorh mbuo hnamv daaih nyei, mbuo ndau wuov ganh dauh nyei cong-mengh, longc ndau wuov lawyer nyei za'eix setv mueiz daaih yaac mv tengx. Maaih deix corc zoux gauh la'nyauv. Maaih deix lawyer dorh mbuo nyei sic mingh zoux gau gauh hlo, zoux bun mbuo ndortv nyaanh gauh camv. Setv mueiz daaih yaac maaih deix liemh lawyer ganh zuqc za'gengh bieqc loh. Wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo buangh zuqc ndau wuov nyei kouv nyei qangx naaic, ninh mbuo mingh lorz Yesu ziouc horpc mi'aqv, ziouc lorz zuqc jauv mi'aqv, ziouc lorz duqv dongh maaih za'eix wuov dauh aqv. Liuz mbuo buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, mienh muoz-doic, mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx tuix bouc. Cin-maanc mv dungx ndortv hnyouv, cin-maanc mv dungx tuix bouc. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh weic buangh zuqc seix hnyouv nyei sic mbuo ndortv hnyouv, mbuo tuix bouc nor, mbuo ziouc suei mi'aqv. Mbuo ziangh seix nyei ceix nyei, ziangh seix nyei mauv nyei, yietc nzunc sic bun mbuo buangh, mbuo ndortv hnyouv, mbuo ndortv sienx fim mingh, mbuo za'naaic suei nzengc aqv. Yietc zungv mbuo liepc ceix daaih nyei suei nzengc, ndortv nzengc aqv. Mv duqv haaix nyungc aqv. Mv gunv mbuo buangh zuqc hnangv haaix nor, mbuo nyei Ziouv Yesu buatc mbuo nyei yaac hiuv duqv mbuo nyei. Mv dungx tuix bouc oc. Mv dungx ndortv hnyouv oc. Da'feix daaih gaanv jienv mingh lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh ndaangc mbuo lorz ganh nyungc. Maaih deix mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc, Tin-Hungh yaac haih bun mbuo mingh buangh ganh dauh, longc ganh dauh nyei za'eix tengx mbuo nyei yaac maaih nyei. Yie yaac mv zeiz gorngv baamh mienh mv maaih nyungc za'eix tengx mbuo naaic, mv zeiz. Mv baac se gorngv mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc, Tin-Hungh haih dorh mbuo mingh lorz dongh haih bun za'eix horpc mbuo, tengx duqv mbuo wuov dauh nyei nyungc. Maaih qangx Tin-Hungh ganh tengx mbuo liuc leiz, maaih qangx Tin-Hungh oix dorh mbuo mingh lorz ganh dauh dongh maaih cong-mengh, haih hiuv duqv jauv-louc dorh mbuo zoux yaac maaih nyei. Mv baac mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc, Tin-Hungh koi jauv bun mbuo, mbuo ziouc maiv dorngc. Da'hmz, mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yaac baac, mbuo longc naaiv norm qangx hinc kuv zingh ginx nyei maengc weic Tin-Hungh. Mouz nyungc jauv-louc mbuo buangh naaic, mbuo haih hinc kuv zingh ginx, kuv nyungc zeiv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv ceng duqv njang-laangc. Mv zeiz weic buangh zuqc sic nyei jauv za'naaic ndo wuov nyei laanh zanc Yesu nyei mbuox, laanh zanc mbuo nyei sienx fim, zoux bun waaic nyei jauv benx cuotv. Mv dungx hnangv nor zoux. Maaih camv haic mbuo Giduc mienh mv jangx taux gorngv mbuo buangh zuqc sic naaic, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih lamh dorngx zuotc yiem naaic. Tin-Hungh oix hinc mbuoqc horngh nyei sic yiem naaic bun mbuo buatc. Tin-Hungh yaac oix bun mbuo hlo, mbuo buangh jienv camv jienv mingh, mbuo haih hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, hoqc hiuv jienv mingh. Mv gunv mbuo yiem mungv, Ziouv Yesu yaac caux mbuo yiem nyei. Maiv gunv mbuo yiem gemh yiem mbong, Ziouv Yesu yaac caux mbuo yiem nyei. Maiv gunv mbuo yiem gemh maeng ndiev, Ziouv Yesu yaac caux mbuo yiem wuov nyei. Mv gunv mbuo yiem laangz ndongc haaix kouv ndongc haaix jomc, ndo wuov nyei longc nqaan gomv biauv hnangv, Ziouv Yesu yaac hiuv mbuo, yaac caux mbuo yiem nyei. Mv gunv mbuo yiem sunx nyei ziangh hoc, ngorc ngorc lorqc lorqc nyei, doh doh naanc naanc nyei yiem, Ziouv Yesu yaac caux mbuo fih hnangv nyei yiem wuov. Ziouv Yesu buangh yie mbuo hmuangv doic yiem wuov jiex sunx, Mae Jiex Limv sunx. Setv Mueiz Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, yiem Singx Nzung Sou 34:15 mingh taux 19 mbuox mbuo gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc jienv kuv mienh. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo heuc jienv tov nyei waac. 17, kuv mienh heuc jienv tov, Ziouv muangx haiz mi'aqv. Kuv mienh heuc jienv tov, Ziouv muangx haiz mi'aqv, bun ninh mbuo biaux ndutv yietc zungv kuonx naanc. 18, Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh, yaac njoux hnyouv mun mba'nziu yuqc nyei mienh. 19, kuv mienh buangh kuonx naanc camv nyei, mv baac Ziouv njoux ninh mbuo ndutv nzengc. Naaiv benx Yesu laengz nyei waac. Naaiv benx Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux longc hnyouv gan ninh nyei mienh, longc hnyouv muangx ninh nyei waac nyei mienh. Mv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix seix, ndongc haaix kouv, ndongc haaix njien-youh, ndongc haaix orn-lorqc, longc hnyouv nyei zimh lorz ninh wuov deix, longc hnyouv nyei tov ninh wuov deix, gan jienv ninh mingh wuov deix, ninh maaih ziangx laengz nyei ngaengc waac bun mbuo. Hnangv naaic mbuo mv ndortv yietc nyungc nyungc. Ziouv Yesu laengz nyei ngaengc waac bun mbuo, mbuo naaiv mbuo buatc taux ninh nyei m'zing mangc jienv kuv mienh. Mbuo hlaau zunv jangx wuov yiemc Ging-Sou. Ziouv nyei m'normh muangx mienh heuc jienv tov nyei waac. Hnangv naaic, mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc gunv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei m'normh oix muangx jienv mbuo tov ninh nyei waac. Ninh bun mienh biaux ndutv yietc zungv kuonx naanc. Se gorngv mbuo ei jienv tov, mbuo kaux ninh, ninh ziouc oix bun mbuo biaux ndutv mv zeiz deix baav mv baac yietc zungv nyei kuonx naanc. Da'feix, Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh caux njoux mba'nziu yuqc nyei mienh. Yiem 18 jangx mbuo coqv doqc liuz wuov, yie hlaau zunv daaih hnangv. Da'hmz, kuv mienh buangh kuonx naanc camv nyei, lengc jeiv nyei zoux bieiv nyei mienh. Mbuo zoux bieiv nyei mienh, mbuo oix buangh zuqc ging-borqc nyei jauv gauh camv jiex. Gauh camv jiex, mv baac Tin-Hungh yaac oix siex mbuo, Tin-Hungh yaac oix bun jauv mbuo cuotv. Nqa'haav laai nyei waac setv yiem Tin Deic Douh 28 zaang 15 yiemc. Yesu hnangv nor mbuox mbuo. Yesu gorngv, Jangx jienv oc. Maiv gunv meih mingh taux haaix, yie caux meih yiem. Yie oix goux jienv meih. Yie aengx doqc nzunc setv mueiz Tin-Hungh orn hnyouv nyei waac. Yesu mangc jienv mbuo, ninh yaac mbuox mbuo gorngv, Yie nyei dorn, yie nyei sieqv, mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc. Maiv gunv meih mbuo yiem haaix, yie caux meih mbuo yiem. Yie oix goux jienv meih. Mbuo maaih lamh hnamv haic yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oix goux jienv mbuo, oix mangc jienv mbuo, oix dorh jienv mbuo mingh, dongh laengz bun ninh dorh nyei mienh, laengz gan ninh nyei mienh, laengz suonc hnyouv bun ninh njaaux, bun ninh longc nyei mienh. Tin-Hungh nyei laengz nyei ngaengc waac caux mbuo yiem. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Maiv dungx gamh nziex, weic yie caux sung mbiauz buo bou jienv meih. Yie oix tengx meih, yie oix bun meih zipv nyei qaqv. Yie hatc maaz yiem meih, yie oix bun meih zipv nyei qaqv. Yie hatc maaz yiem meih. Orv, mienh muoz-doic, Ziouv mbuox mbuo haiz mbuo mv dungx gamh nziex, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv se gengh nyei gaux haic orqc, Ziouv laengz nyei waac, weic zuqc Ziouv laengz nyei waac se gengh nyei zien haic. Nor mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux wuov norm baengc, corona nyei baengc wuov, orqc, hieh baengc wuov norm baengc wuov naaic, maaih ziex dauh mienh muoz-doic gamh nziex, mv baac mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, waac ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo tiux daaih lorz Ziouv. Mv baac mbuo korv-fiqv haic maaih ziex dauh hnangv haaix nor tiux mingh lorz ganh nyungc. Mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh naaiv, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc nor, mbuo daaih lorz Ziouv Tin-Hungh naaiv gengh nyei longx jiex. Daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo zuqc tiux heuc mienh tengx mbuo daux gaux, se mv zuqc hnangv naaic. Mbuo ganh yaac haih daux gaux weic mbuo ganh duqv nyei. Orqc, se nyei bun ganh dauh tengx jienv daux gaux yaac se longx nyei orqc, mv baac se da'yietv nor bun mbuo ganh daaih daux gaux mbuox Ziouv. Mbuo nyei ga'sie mun, mbuo yaac haih mbuox Ziouv duqv. Naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh ninh a'hneiv duqv muangx haic mbuo nyei qiex, se orqc nyungc-nyungc mbuo haih daaih tov Ziouv Tin-Hungh duqv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx gamh nziex. Ih zanc maaih haaix nyungc meih gamh nziex nyei fai? Mv dungx la'kuqv gorngv Ziouv Tin-Hungh se ziangh jienv nyei Ziouv, dongh naaiv dauh Ziouv naaiv orqc, Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo. Ziouv Yesu duqv hinc jiex daic nyei qaqv. Se orqc gorngv mbuo hinc jiex daic nyei qaqv naaiv aqv nor, mv maaih haaix nyungc haih dangv duqv aqv. Nyungc-nyungc haih duqv hinc jiex mi'aqv. Liuz se gorngv mbuo daaih bangc Ziouv, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh dongh wuov hinc jiex daic nyei qaqv, hinc jiex zuiz nyei qaqv wuov, mbuo mv haih zoux, mv baac mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo duqv. Mbuo daaih tov Ziouv, laengz bun Ziouv Tin-Hungh tengx, Ziouv Tin-Hungh oix tengx mbuo oc. Mienh muoz-doic, bun mbuo hnamv mangc gaax gorngv dongh wuov jiex daaih wuov, mbuo buangh zuqc naanc zingh fai mbuo buangh aqc nyei jauv, mbuo buangh kouv nyei jauv naaic, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo tiux mingh lorz mienh, mbuox mienh fai mbuo daaih daux gaux mbuox Ziouv? Mbuo yietv buangh zuqc kouv nyei jauv nor, mbuo ngopv wuov dauh, mbuo nqemh wuov dauh, liuz zoux bun mbuo qi jiex. Gorngv mbuo hnangv nor zoux nor orqc, mbuo ziouc qi jiex, qi jiex gauh camv jienv mingh. Nor orqc, hnangv naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, ih zanc mbuo hiuv aqv gorngv Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, Ziouv Tin-Hungh caux yie yiem naaiv yaac caux mienh muoz-doic yiem wuov. Se gorngv meih mv duqv bangc jiex Ziouv, meih mv duqv tov jiex Ziouv tengx meih, yiem naaiv jiex mingh nor, se gorngv meih buangh zuqc haaix nyungc nor, bun meih daaih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx, daaih laengz zingh Ziouv. Orqc, mienh muoz-doic, laengz zingh Ziouv naaiv gengh nyei benx norm hnyouv qaqv bun mbuo haih duqv hinc jiex ziex nyungc naanc zingh. Nor weic zuqc se gorngv mbuo ngopv nor, mbuo kungx buatc dongh wuov mv benx nyei jauv hnangv. Weic zuqc se gorngv mbuo ngopv naaic, mbuo yiem wuov Saadaan, orqc, bun Saadaan gunv jienv mi'aqv. Ziouv nyei Ging-Sou orqc mbuox mbuo gorngv heuc mbuo yiem maanc sic laengz zingh Ziouv. Naaiv orqc, maanc sic nyei jauv se maiv daan gorngv dongh wuov mbuo njien-youh wuov hnangv, mv baac mbuo maaih naanc zingh wuov, mbuo mv haih laengz zingh Ziouv nyei. Se gorngv mbuo orqc mangc longx naaic, maiv gunv mbuo yiem kouv nyei jauv naaic, mbuo yaac maaih ziex nyungc laengz zingh Ziouv. Yiem wuov faam hlaax wuov, yie mbuo buangh zuqc corona nyei baengc hniev jiex, hungh jaa bun mbuo dauh dauh zuqc yiem biauv. Nor maaih ziex dauh orqc yiem biauv nor kouv, ngopv wuov ngopv naaiv. Yie mbuo nyei doic gorngv mbuo gengh nyei maaih ziex nyungc laengz zingh Ziouv. Nyunc zeiv yiem yie mbuo naaiv leiz-baaix luoqc nor, ninh mbuo mv zuqc zoux gong. Nor leiz-baaix hmz wuov muonz naaic ninh mbuo mingh nyanc hnaangx ga'nyiec janx orqc, mingh huotv diuv, maaih deix yaac mingh ndouv zinh zoux ziex nyungc nyei. Mv baac dongh wuov corona nyei baengc cuotv daaih wuov, hungh jaa bun nyungc-nyungc oix zuqc guon njiec nzengc. Nor hnangv naaic buatc nyungc-nyungc sekv nzengc. Yie gorngv mbuox nyei doic gorngv laengz zingh Ziouv bun yie orqc maaih ziangh hoc camv faaux yiem naaiv caux jienv nyei jangx dorn doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc camv faaux mangc Ziouv nyei Ging-Sou, se maaih ziex ziex nyungc nyei haih laengz zingh Ziouv duqv. Maiv gunv dongh wuov mbuo buangh naanc zingh wuov, se gorngv mbuo mangc longx-longx nor, se dor-ziec Ziouv Tin-Hungh haic. Hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic, tov mbuo maiv dungx namx hnyouv oc. Gorngv ih zanc mbuo maaih haaix nyungc dongh wuov buangh jienv mbuo haiz kouv haic aqv, hniev haic aqv, nyiex maiv duqv aqv, Ziouv yaac mbuox mbuo gorngv heuc mbuo dorh daaih bun Ziouv, juix bun Ziouv, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo duqv hitv kuonx. Nor oc, nor yie tov juix deix ziangh hoc bun mbuo muangx nzung. Oc, maaih deix mienh muoz-doic gorngv, O, aengx muangx nzung ga'naaiv. Nor oc, liuz zanc kungx mv bungx nzung camv, kungx gorngv waac camv hnangv. Nor oc, nor hnangv naaiv juix naaiv nzung bun mbuo muangx, se Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux daaih maiv namx hnyouv. Oc, nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv maaih haaix dauh buangh jienv naanc zingh ih zanc nor, tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv meih haih buatc dongh wuov laengz zingh Ziouv nyei jauv, liuz haih laengz zingh Ziouv duqv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh goux jienv baengh orn nyei yiem mbuo aengx buangh jiex oc. Maiv dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuonx yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh diev maiv hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem hlen, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo, bun mbuo dungx gaengh ndortv hnyouv zuqc buangh haaix nyungc seix hnyouv. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fiungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv bun mbuo haih benx kuv hanc nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonx jienv mingh. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fiungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv bun mbuo haih benx kuv hanc nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh,